Арӕхстджын ӕрмдӕсныты бацӕттӕ кӕнын сфӕнд кодтой национ ӕрмгуыстгӕнджыты дӕсныйад сӕндидзын проекты аразджытӕ. 97 адӕймаджы сӕхи бавзардзысты хус ӕмӕ хуылыдз нымӕткӕнынад, уыимӕ кӕлмӕрзӕнтӕ быйыны хъуыддаджы. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ныр райдыдтой. Проекты архайынц Ирыстоны нымӕты национ скъола ӕмӕ ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы минӕвӕрттӕ. Традицион ӕрмадзтӕ федта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Чтобы вы почувствовали, как каждая шерсть валяется. Серая – это не крашеная. Дыууынӕм ӕнусы райдианы дӕр ма Ирыстоны къуымбилимӕ архайын алы сылгоймаг дӕр зыдта. Быдтой уӕлӕдарӕс, цагътой нымӕт, ӕлвыстой ӕмӕ кодтой алыхуызон дзаумӕттӕ. Нырыккон рӕстӕджы ацы куыст рохуаты баззад. Фӕсивӕдӕй бирӕтӕ нымӕтцӕгъдын цы у, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Чидӕр та йыл ахуыр кӕнын райдыдта ӕрӕджы. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы районты нымӕтын дзаумӕттӕ кӕнынӕй аразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Беслӕны культурӕйы галуанмӕ сӕм ӕрбацыд 19 адӕймаджы. Кусын ахуыргӕнӕгӕй ма ахуыр кӕнын сывӕллӕтты. Ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр сахуыр кӕндзынӕн ацы хъуыддаг. Къухӕй дӕр цыдӕртӕ зонын, цыдӕртӕ, ну, бирӕ цыдӕртӕ зонын, фӕлӕ ацы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ирина Рубцова адӕмон аивадон ӕрмдӕсныйады куыст бирӕ азты дӕргъы кӕны. Ирыстонмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ аразынмӕ ӕрцыд Петербургӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй 10 азы размӕ дуканийы федта къуымбилы хъулон тыхтонтӕ ӕмӕ йӕ бафӕндыд уыдонӕй исты сфӕлдисын. Афтӕ райдыдта нымӕтын дзаумӕттӕ аразын. На мастер-классы записываются очень много человек. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕм ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Ирыстоны сылгоймӕгты фӕнды нымӕты куыст базонын. Суанг ма хаттӕн бӕстыхайы дӕр нӕ бацӕуынц. Ныридӕгӕн бирӕ адӕмы сахуыр кодтам, фӕлӕ уӕддӕр кӕй фӕнды ахуыртӕм, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мах фӕкусӕм 3-4 сахаты дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ алчидӕр сӕхимӕ ацӕуы цӕттӕ нымӕтын дзаумаимӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы адӕмы ахуыр кӕнынц алыхуызон цымыдисаг дзаумӕттӕ аразыныл. Фыццаг бон сахуыр вӕййынц быйын хызынтӕ, дыккаг бон нымӕтхуд, ӕртыккаг бон та хӕдзарон дзабыртӕ. Беслӕны цы ахуыртӕ ацыд, уым бацархайдтой Беслӕны мадӕлтӕ дӕр. Очень приятно, что сегодня в зале. Тынг ӕхсызгон мын у, абон ам кӕй ис бирӕ сывӕллонджын сылгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ ӕрыгон чызджытӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ бон суыдзӕн ацы дӕсныйад царды сног кӕнын. Чи йӕхи бинонтӕн араздзӕн дзауматӕ, чи та сӕ уӕй кӕндзӕн. Мадзалы мах дӕр архайӕм, ам уӕвын махӕн удӕнцой у. Мӕ зӕрдӕ дарын, ахӕм ахуыртӕ ма кӕй уыдзӕн, ууыл. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ нӕ республикӕйы авд районы аразы хисӕрмагонд культурон куыстуат «Благодать» сӕ проект национ ӕрмгуыстгӕнджыты дӕсныйад сног кӕныны фӕлгӕты. Йӕ разамонӕг Бзарты Алана. Ацы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд президентты грантты фонды руаджы. Йӕ сӕйраг нысан – нымӕтцӕгъдын ӕмӕ цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ быйын чи зоны, ахӕм сылгоймӕгты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Раздӕр Ирыстоны тынг уыдис уыцы къухми, тынг уӕллозы вӕрд. Сӕхӕдӕг ирон адӕм, сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг ӕндах дӕр кодтой, ӕлвисгӕ дӕр ӕй кодтой, цыллӕндах. Фӕлӕ абон афтӕ рауад, ӕмӕ иросы къухми чи у, уый тынг, ну, нӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ йӕ сӕфгӕ дӕр ма фӕкодтам. Бӕргӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕз уыцы цыллӕндах тынг зынаргъӕй ма ӕлхӕнон кӕмдӕрты, фӕлӕ йӕ нӕхимӕ куы уаид, уӕд тынг хорз уаид. Уымӕн ма иу хатт куы балхӕнӕм, уӕд сӕ конд тынг нӕ фӕцӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Нымӕтцӕгъдын ӕмӕ цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ быйын нӕ республикӕйы традицион сты. Уымӕ гӕсгӕ проекты хъуамӕ сахуыр кӕной 55 адӕймагӕй фылдӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.